khatni YouTube khou ruina Chung and Chungs News Channel hei mi guaymei na ruina khou e zauclou nuh puni pau tei. Kumna sana bammei tangmei ISTV network tuang channel number kanei ta kumna khatni YouTube tuang Chung and Chungs News Channel ta mi guaymei na ruina support swlou o, like swlou o, share swlou o, subscribe swlou o twna mi guaymei na pam khou zaenghuay tuang the. Thank you the. Tingthing kan e, ganv kei kan e, heipou muang khou rui, tingkum padeih khou. Tingthing kan e, ganv kei kan e, heipou muang khou rui, tingkum padeih khou. Kagut kagou bam di he, bangla khang suang kachin kagang kan e, heipou nang hym rui. Twna nang ni nang bung kam, kam katip thau tho. Nganv nang ni nang phey kau, kau katip thau tho. Gudi khou rui puan piuna, ripi rui changzayloumei khou, changzayloumei khou. Tingthing kan e. Tingthing kan e, ganv kei kan e, heipou muang khou rui, tingkum padeih khou. Tingthing kan e, ganv kei kan e, heipou muang khou rui, tingkum padeih khou. Kagut kagou bam di he, bangla khang suang kachin kagang kan e, heipou nang hym rui. Twna nang ni nang bung kam, kam katip thau tho. Nganv nang ni nang phey kau, kau katip thau tho. Gudi khou rui puan piuna, ripi rui changzayloumei khou, changzayloumei khou. Tingthing kan e, ganv kei kan e, heipou muang khou rui, tingkum padeih khou. Tingthing kan e, ganv kei kan e, heipou muang khou rui, tingkum padeih khou. Kagut kagou bam di he, bangla khang suang kachin kagang kan e, heipou nang hym rui. Twna nang ni nang bung kam, kam katip thau tho. Nganv nang ni nang phey kau, kau katip thau tho. Gudi khou rui puan piuna, ripi rui changzayloumei khou, changzayloumei khou. Hello, mei guaymei na, asei Chung and Chungs Television zauna bammei guay ta reymei khou thuanc riu e. Kumna akai Kabui Rongmei tuang news hei YouTube khou ruina Chung and Chungs News Channel akhatni TV khang ruina ISTV Network Channel number 109 akhatni 149 HD khou kumna loukhwan tuang khangru kei pi ganv khou broadcast lou puni. Kumna atau sana bammei ISTV Network channel number 109 akhatni 149 HD akhatni YouTube khou ruina Chung and Chungs News Channel hei mi guaymei na ruina khou e zauclou nuh puni pau tei. Kumna sana bammei tangmei ISTV network tuang channel number kanei ta kumna khatni YouTube tuang Chung and Chungs News Channel ta mi guaymei na ruina support swlou o, like swlou o, share swlou o, subscribe swlou o twna mi guaymei na pam khou zang hei tuang the. Thank you the. Tingthing kan e, ganv kei kan e, heipou muang khou rui, tingkum padeih khou. Tingthing kan e, ganv kei kan e, heipou muang khou rui, tingkum padeih khou. Kagut kagou bam di he, bangla khang suang kachin kagang kan e, heipou nang hym rui. Twna nang ni nang bung kam, kam katip thau tho. Nganv nang ni nang phey kau, kau katip thau tho. Gaymei tingchung. Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta thuanc riu e. Guang nimei luan rek sakuna padeih tangmei Haipou Jadonang death anniversary le kariang naina Chung and Chungs Television rui discussion hour akhat hei lianglouna bam e. Mi tuang topic hei Dream of Haipou Jadonang. Kumna panelist swna guanglouna bammei reyliangmei khou Pou Aguilung Gangmei, kamei hei Zeliangrong Football Association tuang president the. Kumna Pou Athai Kapmei, President Zeliangrong Union, Assam, Manipur, Nagaland. Kathumh swmei khou Pou Meicpuan Phaomei, President Zeliangrong United Committee, Manipur Valley. Kaniw ganv thumh ruina aniu guay tuang mi tuang discussion tuang topic hei kaluan kaluan swna takei puni the. Kumna reyliangmei khou thanlou nimei hei Pou Athai Kapmei khou kumna thanlou puni the. Jadonang, Pou Haipou Jadonang tuang katuang machunmei, katuang dream hei ni, apou tuang lungning khou hei tabui kakhan khou twmei tei kumna salou. Jadonang tuang dream hei kamei machunmei hei, kamei hei khou galau thu, mei kummei twmei thu nai thuan bam za le, kamei hei mang kaina masei khou simei gaymei, lazauh khang, lam khang, pu dui siam khang, twna sw thau lei na. Number one khou, kaneimei khou ruina kamei hei, lu lat rei la ruina timei lu lat rei kamei cham thau rei, la lu la rat hei. Kum dam ganvmei khou, kathumhmei khou ruina, kamei hei, tabui sanei akai British government Manipur khou pat khou ruina, mei kummei khasana, neina lamna bammei hei, mei hei nuh mak ge samei hei, kamei hei mei hei, daina thing ni thena, mei khou tei kazam group nsa kasiam thau the, akum ruina mei tei na ruina kamei katuang, makang guangcdic khang kamei hei, mei katuang dream mei khou tei pat ka the. Makang guangcdic khang na. Khoutei katuang dream mei mei khou ruina patna kamei hei, Rav tuang spiritual sa ta the, Rav tuang kangam naimei, Pou Jadonang khou hei, mei kummei, kamei thu kataanv gay tuang, kataanv peyna gayna, sinsw, mei zaeng khou na, karana rui taanv mak zaeng khou katuang kabang khou bammei, forward nunc mei, dau ti bamna, mathang mathang kumna taanv bam tuang the. Kumna kamei hei, liuphian azu ni kasiam the, kamei, apou, tikau Ravguangc kai thu kamei tanna hapta khat pura, kamei tat laki, training tatna kai dammei zam, kai datna katuang, sibai nunc guay, katuang liuphian nunc guay tei, kamei kaina cham seimei zam, kadamna kum taanna, thanmei thu, makang guangcdic makna nuh mak ge, makangmei guang thu mak nuh mak ge, makang guangcdic makna nuh mak ge twmei, mei tuang dream the katuang. Kanei swmei khou, Pou Aguilung Gangmei ni, nang rui ni kumna salou tho twmei thu ataw hei Jadonang football tuang kumna ni tat bammei tuang thina ni, kumna, Haipou Jadonang tuang katuang machun hei tabui hang ninglou. Li sw tuang the. Kumna mei li sw bammei pu khou thu, kamei rui ning bammei pu thu, nang akai makanmei nunc bangc khou, kanu ru khou, kanu rui nang akai makanmei nunc tei guang sw nuhmei samei pu tei the. Kummei kazanc dream thu, akai makan guang e, Naga Raj sa ti ni. Mei zam puat khou hei, kamei main mei ni kum pangan e. Kumna mei hei kamei rui dream sw bammei, azam chwn khou sa si thu, not only akai Naga zam tawmei zam kazanc aim khou na, British against tei swmei zam nam na, baih baihmei zam ni, guang sw nuhmei samei puat khat thu nai guang e. Mei tei thu taw kamei rui theizay tu kari ni, gang kan numei zam khou na, azu sing de panmei na ni guang e. Kummei zaeng khou rui na, nang kai Jadonang ti hei, machwnna kamei ti hei, kazanc memory swna kai taw ni ta kai bam e ni. Kumna main point na focus sw bammei thu kazanc dream thu, akai makanmei nunc na guang tu nuhmei samei pu the. Taw katang na khou, aniu guay tuang oja social activist ni swna bammei, Poumei Buan Phaumei tuang, kumna salou thu nang rui nimei tei ni. Various khou, Sung Insung tuang zianna zauc bammei viewer nunc guay tei rui rim Thunc khuay, asei, Sung Insung rui na mei hei topic hei, Haipou Jadonang tuang dream tuang lam khou phungc patna, aniu media khou focus sw khang tei, swmei program hei, asei topic hei ni mpeyna, aniu khang mpeyna gaymei topic hei ning e. Kumna aniu rui na thay bammei Haipou Jadonang twna taw hei, aniu katuang dream hei tabui cho twpui khou, aniu Zeliangrong ta kaganv khou Zeliangrong na kawna bam khwan e. Tiki thu, aniu tuang community, aniu Ruangmei community, akhatni Zemei community, khatni Riangmei community, khatni Inpui community. Hei nunc kaguay hei kaganv kakhou aniu common swmei tuang idea hei mak tuang. Akhat katuang katuang, kairuang kairuang na tuang khou aniu hei Ruangmei sin bang khou si thu, kam aniu kariumei gang tamhmei mak tuang. Katuang katuang kairuang kairuang na khou na administration nei sinswna bammei, kumna kaganv khou tei aniu cham sina, aniu sangna ri twna, mpeyna patna, nam khat le nam khat zauczihna, mpeyna khat patmei, maansei bairui kari khat sw bam karina, aniu hei kakhou hei mpeyna differences mpeyna nai tuang. Mei nai bammei tuang community kakhou hei, ai na, sam sam sa gu pan the. Kumna kummei community khat nai bammei ti hei, Haipou Jadonang kummei khat, kummei hei puan patlou the. Puan patloumei kang khou katuang dream tabui cho kang khou, sa bammei tuang community khou hei, kakhou hei, ra now tap tapmei khatna kakhou nai, Haipou Jadonang khou, aniu rui howmei thaymei. Kakhou hei spiritual khan tu ra tuang kummei, kakhou hei ngam khat, kakhou hei tiiloumei tuang khat nai tuang. Mei naimei tei rui na kakhou hei inspire sw tuang, inspire sw bam tham thu, sa bammei tuang khou hei, akumhmei tei na sa bammei tuang aniu kairuang khat le kairuang khat khou, aniu kakhou zauczihna, bairui baithiatna sw bammei guay, akumhmei timhang khou tu khang, social reform sw khang samei kaniw katuang vision akhat nai. Mei tuang vision tuang bangc khou tei, mei social reform sw khang ni sei tabui sw pata bo sa khang khou, kamei kariu nuh khang tei kamei mpeyna khou kakhou hei ra rui na tiiloumei khat nai. Kumna mei alauc khou na mei tuang taanv hei, taw kummei religion, religious khou, ravchap khou, khatni political khou, kamei hei mpeyna khang akai tuang community khang, society khang talou nimei tei, naimei tei, akumna taanc thau puni bo kang katuang vision thu, kamei tabui ning bo kang khou, mei guay hei taanc pat kang khou, kamei thu kakhou hei ngam khatna nai, now tap tapmei, aniu mei tap makmei, kakhou ra rui tiiloumei khat nai. Kum tu pi thei rana, kamei mei guay hei, sw, aniu tuang community guay tei, chwn cham zaeng cham phungc gang khang sw nimei ganv khou, ra khou, aniu kamei na, lwmmei tuang ra sap ta tini, kamei rui lwmmei ra hei, taw aniu rui na, Zeliangrongmei nunc guay na, aniu tuang, Zeliangrongmei nunc hamh khe, kandihmei guay rui aniu tuang taw hei, nana bammei Silchar khou, Bina kandih khou, Bhuban Hills na bammei khang tei, aniu tuang ra the twna bam nung the. Mei khou lwmmei kakhou nai e, belief nai the. Kum ya khou, mei ai kandihmei khang taanv taanc thau nimei kakhou hei, kamei na ningmei thu, ai khou hei suaihiam la bi tei, taanc thau mak khou suaihiam la bi tei twmei tu ningmei thei mei hei khou tei, akai ganvsw thau la bammei the, guaychang downa, kalumna, kum swna, sarung khou tei phungc keyna, kalumna, na sa bammei, mei tuang hei, kakhou hei, mei khou nai tuang. Kum bam kang khou hei kamei social reformer twna samei, social khou, society khou changing khat kum bammei thu, sa bammei, sangnari guay hei khat thak lang tuang. Kum tu mei guay kamei organize swna, mei organize sw kang khou, tabui kage nai bo kang, mei organize sw kai khang tu sw bo kang khou, kamei na, ravchap khat, ravchap hei, religion hei, aniu pupouc rui na kalung bammei tuang ravchap, ana aniu tuang kandih khou aniu tuang zat nai bammei ganv khou rui na mei hei kage nai e, mei zaeng khou tei na aniu kariu guang sw pui the samei movement khat khou kakhou hei pat the. Mei tuang movement hei religion khou hei mei mpeyna khou focus sw the. Kummei tu mei, meic kaimei rui karu common swna karum nuhmei ravchap tu hei kam nu khang kamei kum khang Zemei khou ni, Riangmei khou ni, mei ganv khou Assam, Manipur samei mak e na. Assam ni mak e, Nagaland, Assam nai, Nagaland mak e, Manipur mak e. Aniu kariuna bam ganv khou North East khou bammei tribalmei sa ta the, tribalmei pang khou now tap tapmei, rav rui tiipatmei khatna mei khou thow za khou tiipat bo khang aniu Ruangmei za khou tiipat tuang. Mei tiipat ramei khou tei na taw mei khou rui na kummei tu mei hei taw mei khou organize sw gang khang khou taw hei ravchap hei aniu taw hei aniu pupouc tuang ravchap hei tei tei aniu thei dau kha Zeliangrongmei lung gangmei, tingpu ryan swan nang khou rui kaina lungc kei bi ganv khou rui na lungc a aniu mei ravchap lungc kazauh bammei za khang swna mei hei kamei na hei riam khou swna mei sw mei, main thu social reformer sw gang tei na sangna ri timhalou the ni. Next khou kamei tu sinthau khang success sw nuh khang tu sinthau khang ravchap tuang hung pat the. Ravchap hei aniu khou, aniu kamei hei, Jadonang ni kahawmei hei taw aniu khou hei dui khangmei, rav khangmei, kummei kummei nunc guay hei kamei kasina accept swmei. Kamei thu tingkauh Ravguangc, tingkauh Ravguangc hei ara de, na ara guang e, na aniu community aniu zat hei Zeliangrongmei zat hei, Ruangmei zat hei mei aniu tingkauh Ravguangc karummei zat le twmei mei kumna khou tei mei focus sw the. Focus sw zaeng kamei karummei tuang hei ni ravkai ni kamei kasiam fast kasiam the. Kasiam khang kumna matang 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 ma rey tu ravkai samei pangsa kumna kasiam na sw thau the. Kum gang gang khou kamei mei ravchap sw ka khou na mei, gang bammei Zeliangrong community guay hei how hei kamei attention tii gang the ni. Tu zaeng khang mei zaeng khou tei karu ravchap kage nai twna khang khou mei kumna khang mei ta kai, Tazei Kaiphun sai, Tazei Kaiphun khou hei aniu tuang, taw hei aniu mpeyna culture khou custom khou zauc khang khou ni tarang kai twna aniu tarang patmei, tarang kai swmei samei first tarang kai swmei Tazei Kaiphun hei Nungba khou kilometer 6 nai hut ti nai the. Kumna khou tei mei sw the. Sw pui kang khou hei, mei tuang tei ni taw ni taw nganvna taw hei aniu takei bam tei tarang kai swmei ramei tarang kai swmei pei meaning nai tuang de aniu rui na, aniu rui sa tang ngam mak pin thu rav khou aniu kat patmei ni khat swmei mak kha khang karummei khou kauhmei tuang thak khou karummei ganv khou mei tarang kai khou swna aniu suaihiam ra khang community khang thaymei kaipouc khang thay mak ke karummei ganv khou mei hei kummei sw rey diangmei pu the. Kummei ravchap na keng phungc gang the. Ravchap na thu keng mak kha khou kha ra mai gang the. Tui tui khang Jadonang rui ningmei tu hei thena kariu gang ti kariu gang ngai khang kamei mei khou kariu gang khang katuang vision tu mei tu phungc patmei tu zaeng rui cho pui khou aniu thay nimei kha thu ravchap na thu na ti kariu gang the. Social reform ka sangla ri guay ti tiimhan gang the. Tiimhan gangmei rui na mei mhanmei tiimhan gangmei tu se khang khou main agenda thu kamei political movement khat ka sw ni tuang. Aniu tuang taw sa bammei makamei rui guang tu ni aniu za hei gang sw pi tei aniu kandih khou mei na, sa suan sw nuh mak ge twmei kummei movement kumna tanna gangmei ganv khou British tei ariu tuang. British ka gang, British gang the, British gang na sw kang the, British mei rui na sw kang khou aniu thu kamei ningmei thu kamei kha tu mei khang preparation rui ngam di pra. Kha khang khang kailuang khat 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 unity mak bam tei tinai thena kariu the number one. Number two khou ravchap ram phungc pat dana ravchap rui na ni, kati kariu de the. Mei tuang slang khou tei rana mei taw thu ai na ningmei, Zeliangrongmei khang, Ruangmei khang, aniu kandihmei khang hei aniu political fight sw nuh the mei, mei tuang ngam nai the, katuang follower nai the, hei zaeng khou rui na kamei British tei, kaniw rui na, aniu British mei rui na aniu pang khou gang sw nuh mak ge, nangniw khou house tax tii nuh mak ge, aniu khou, kaniw khou hei, report ka tai ni sa, report ka samei ta kummei sw nuh mak ge, kasi tii nuh mak ge, aniu ni, aniu khou nai de na, khou hei mei, kaniw khou tii mphan ta, aniu khou rana de ta, aniu tii na de ta, aniu tax ni sw the, British khou tii mak ni. Sa hei kumna gangmei ganv khou hei, katuang dream tu hei ti de, ai first round lou nimei thu, Ai kum katuang dream kum bammei guay tei kamei success sw the. Success sw bam gang khou katuang panty kamei tabui tang kei di gay bo samei ta ai next round guang puni. Katuang vision thu, taw main thu, aniu tii karuhlou dumei, community tii karuhlou dumei, chwn cham chang cham tirou dumei. Wan kena, kandih khou hei Zeliangrongmei na khat bam kan, Zeliangrongmei na khat khou kamei phungc patna heikumhmei aniu Zeliangrongmei kandih nai e twna taw hei, hei katuang forever pei lani gay ti tuang lam thu ai next round khou gang ni. Kumna heikumhmei tuang focus khou tei main point sw phungc pat tuang e twmei tei first round ai lou hei na. Ataw social reformer akhat sw the, Haipou Jadonang hei ni. Kumna ataw atuang ganglou nimei question hei, social reformer sw the, kumna kamei hei mak kanmei thu, alau hakna tingkum chuihna charuk khou 1931 khou mak kan thena. Kumna ataw kamei social reformer sw, reform swloumei tei lena, ataw tuang present scenario hei tabui, kamei rui thei nian bammei khou ni thei ni, ta independence hu khou na kummei 19 late 40s khou kummei thei bam khou ni thei, ataw aniu guay ta Naga tuang situation hei gaymei bam puni, ata tabui kakhan bo twmei tei, oja bek thang ruina haplou ta. Mei hei taw sa kumna Pou Jadonang hei Kum zaeng khou ruina kamei ruina asei hei tingkum rav hakna 26 khang di thei khou thu akai zat Zeliangrong sam ta the ni. Mei zat khou akai pu tei ama pu tumei khatna the kamei rui ning bammei puat tei, thow kummei kan anoumei kan sindanmei puat tei nang tam nammei khat nai khou. Kummei zaeng khou ruina taw kamei nai bammei aim and objective thu akai kan tam nam mak e. Kamei rui swrou bu namei puat tei kum phou ning bam bo samei thu akai kan tam nam mak ni. Taw kamei kummei akhat kummei chapchangmei political khou namei tei taw social right tina broad minded kummei nai bammei Pou Jadonang rui lungning kummei nai se thu. Nei khat thu akai zat hei Zeliangrong zat hei kariu rui tina akhatna lungcham tei nai thau kum samei khou kum lungning e. Oja bek thang rui ni haplou the indigenous khang taw taanv mei na ni. Taw taw bam puni bo twmei tei kum salou. Khou the, akai tuang, ta indigenous khang tabui tabui khang sw bammei hei kage nai bammei puat the, anu thu, anu guangcdic the thena, meicpui kandih hei anu kandih de the, anu guangcdic de the tiki, kaganv khat khou ruina anu ti guang ti kasutna tai sambam ni sin ka the, khou ruina ahom guang ni sin ka the, kum sin tu khou ruina Pou Jadonang hei karung thu bak thu bak tuang the. Akumna anu guangcdic kakaipouc ruina anu ruina sei kakaipouc sw ngam mak zaeng khou ruina meic kummei hei anu kage nai e, taanc thau mak nuh mak ge, anu la mak nuh mak ge, anu guangcdic hei neih khat thu anu la mak nuh mak ge twmei zam chwn khou tei kamei ruina indigenous sam khou nam pou the ni, than thiak thiammei nam kakaipouc na meic kummei nunc hei anu ruina lam thay mak khou ruina pupouc nunc lam thay mak khou ruina mei tei kachang phu ram mak khou ruina mhanna meic ram rui laa katuang thena, meic kummei puat ti hei akai ni, mei akai guangcdic sw mak nuh mak e twmei khou madanna kamei mei khou tei thu tanna thu sw thau tuang the Pou Jadonang a. Kumna mei khou ruina na mak kamei mei zaeng khou the akadaw, speaker khou rui ni sa ka the, mei katuang taw hei religion ti kena kamei mpeyna mei hei nuh e tu akai guangcdic khou hei Christian religion na gut mak rana gut e ti ta mei ta anu tamna nimei zaeng khou ruina, zianlamei saruk ga nimei zaeng khou mei ti guang mak khang tei kamei ni karam nina, Pou Jadonang nina nuhmei kam thu akai religious hei, indigenous religious hei mei hei nai khang kamei karam atuang mei karam e. Kummei tei kamei kapanty tuina dui tabui zaeng khou ruina katuang ningmei ta fulfill swna success sw mak khe ra ni. Kumna kamei hei taw hei ling bamna kamei tingsangna ling bam khwan ni ta thu akai guangcdic hei lam khat tu how pat pung e twna machwnmei khat nai. Oja bek thu rui ni howlou da thu samei thu aniu guay taw lung bammei hei Zeliangrong rui lung bammei hei, Haipou Jadonang ruina katuang machwn tei aniu guay gang tangna lungc bam dai twmei tuang mot tei ni. Mei khou hei aniu taw hei speaker kanei, anchor kanei, panelist kanei ni sa kan the. Ti thu aniu ruina Zeliangrongmei nunc ni thay nimei khat nai na ni. Haipou Jadonang hei thow cho samei hei main swna thay pi tei na, kamei thow swna ta, mei tuang Jadonang samei thow cho samei aniu society khou aniu community rui thay bam dai. Kamei thow cho samei thay dai. Kumna kamei hei takumhmei mei cho samei thay dai. Kumna kamei tabui ninglou du bo, tabui talou du bo, kazat khang tabui sw ni bam bo samei, mei thay tangmei thei thu, mei aniu hei ka problem makhan nai na ni. Taw aniu rui how nimei khat thu, Jadonang hei thow cho sap ganv khou, aniu kandih khou India independent phang bampui ganv khou, British rule sw bammei ganv khou, mei kumhmei thowna, alauna swna kakhou hei kazat zianmei, kalungning hei, kara chap zianmei, katuang culture tei zianmei, heikumhmei guay hei kakhou kalungning khou nai, Jadonang hei. Heina mei nai bammei kaba thu kakandih akhat nai ne sa tei zat akhat kage nai na. Guang kang katuang culture kha kage nai na, katuang religion kage nai na, mei guay tei mak e ti thu aniu Zeliangrong kandih protection swmei, kamei ning bammei Zeliangrongmei kandih sw ni ta, kamei talou khui guay zauc ti, aniu tuang, aniu Zeliangrong rui na how tau mak guay nu e, kandih mei how tina, aniu tuang tau, India international wise khou zauc lou tang khou tau Jadonang hei freedom fighter, kaganv khou freedom fighter the, tau ni freedom fighter the, kamei sw mak bammei tu, kamei sw tu ring bammei na. Ring bammei kaba thu katuang lat sa bammei na, katuang lam sa bammei na, kamei rui ningmei tei aniu kandih rui sa bammei na ni, kamei tabui ninglou du bo, kamei tabui kandih rui talou du bo, mei kumhmei sa bammei guay khou, Jadonang ring bammei na ni, kamei kakum sw hei bam thu, kamei rui talou kummei, kamei rui swlou kummei, kandih khang talou kummei kaguayna ti hei, mei hei aniu ka, mei gap hei thay kumna mei hei Manipur na ma international khou, tei na, national level khou, history ni, history khou, na historian guay na mpeyna kha kamei tei chakhwang sw e. Tui zaeng khou kang, baihmei rui patmei rui, Jadonang khou patmei rui, now tap tap, mla pey rani khou patmei rui, kamei na kanhei khou pat bammei North East pang khou, tribal mei pang khou, mei kummei now tap tapmei pat bammei kang, baihmei rui pat bammei freedom fighter ra ka kanhei khou patmei ra kang khou pey difference nai. Kanhei ni khou thu, meic kanmei thu lairik sw thaymei ni khou patmei de, lairik sw heina patmei ni tiki, apey rui rani rui, Jadonang thu lairik sw ni thay mak ge tiki thu, tau thang karung khou tii patmei. Mei tui zaeng cho kang khou, aniu Zeliangrongmei zat hei, Longmei zat hei, aniu main swna, kum kang khou, aniu ra rui, mei rui, rungsak na nang. Mei zaeng khou, ra rui nai di kam zianmei zat de aniu hei. Kum di khou na, ra rui zianmei tei, aniu community ti protection sw du khang, kaniw ra rui na khat masei khat tiilou tuang. Aniu guide sw du khang. Mei kummei thow cho kang khou, Jadonang puni, hana, rani gay tiilou puni. Kum kang khou, aniu rui tau Jadonang tei tau hei, politically, kamei rui na, mei khou talou khat rui na, asei tui suam da. Zeliangrongmei tuang, kamei thei tak sin thu, kaphaan phung datmei, apey rani rui na, mei tuang, Jadonang tuang ningmei tei, taanc pat kau, taanc kei na tau, taanc kei rui na tau, aniu Zeliangrong sa bammei hei e, kumna aniu hei, mei phang bammei za ram ge, mei kumna, aniu thu, aniu tuang kandih nai e, maansei ni nai e, kandih ni nai e, culture ni kau e, tradition ni kau e, religion ni nai e. Kum kang khou, mei kummei gammei ganv khou tau hei, aniu tuang political demand tau hei nai bammei the. Aniu apey lani kahak hei na, mei, president sw du na, Zeliangrong homeland demand sw du the. Zeliangrong homeland demand swmei sam hei, Jadonang ni ningnou dumei tei, kachai phung ni ningnou dumei tei, kamei hei na, mei taanc pat da khang karam the, na tau nganvmei movement ni ta kei bammei kumna, mei kummei, naimei jati hei, kandih khou, kage nai, kumna mei tuang, politically link bam the, politically twmei kamei bam lou du tuang, kaina mei aniu Zeliangrongmei tau tau la bam the, kumna kha do aniu, speaker nunc khou khou, tina aniu khou khou, tau mei khou, religion mei tang khou, Christian ni kaganv khou tei aniu na Christianity tei against khou kumna lana interpretation swmei hei Jadonang rui na Rani Gaidinliu swmei tei Christian, anti-Christian tuang kumna interpretation swmei hei mei chuk mak ge na. Tiki thu Jadonang rui na Rani Gaidinliu rui na ning kummei thu aniu zat hei ravchap nai bi tei na. Mei ravchap tei nai bi ta de twna mei kalungning khou machutmei khat e na. Kum twmei thei rana mei tei tinai khang karam gang kang khou e na. Mei tei kaganv khou thu mak bam nuh e ki thu aniu kaman swm thu mak bam khang e ki thu aniu nai thau rap khou na aniu tingkauh rung ngam za e na ni ka. Tingkauh rung ngam za e. Kaman swm rung mak si thu kakai kakai khou kaikhun kaikhun khou Ravguangc karumna, Ravguangc karumna sa e. Ganv sw tha nai pu pou na tingkum phay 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 lungc gam na, ching ching lungc gam na sam khat nai. Aniu tingkauh Ravguangc thu, aniu rui karummei Ravguangc thu, aniu zauc zau mak khe. Ni, kumna mei ta than tik themei Ravguangc e twmei tei mei tei na si, mei tuang ravchap tu thau, mei tuang ravchap khou tabui, Jadonang mei ti phungc pat khang, zat akhat khou ravchap mak nuhmei twmei kaganv khou tu phungc pat khang sw bam khou thau kummei ka sa na khoutei Christian samei thu, Christian samei thu ganv khamh ni kai tuang ravchap de, kai tuang ravchap sw mak khe. Tiki thu mei ganv khou ta mei ravchap akai tu ravchap twmei nai ta de, akai zat twmei ravchap de twna kau bammei khou tei Christianmei na aniu tu against de tei kaganv khou ning bam nuh e na tau twmei ti mak khe. Ravchap sam tu aniu tuang zat akhat tuang ravchap nai bam nuh twmei na Christian rui na aniu rui na mei tuang ravchap tu akai rui tat pret de na ni. Tiki thu aniu tuang ravchap samei maan ni thu aniu zat maan puni samei aniu thay pi tei kumna mei khou hei ai thu Jadonang tuang movement, Jadonang hei tau hei politically akai ling bam e, katuang taanv ta bam san mei na aniu tuang kamei bam bam twmei tei, kamei kummei bam bammei tei nang tau tuang aniu Zeliangrong tuang community hei mei tuang status tuang ngam twmei kumna vision kauhmei kaganv khou tei kakhan zauc tina 1905 khou point kamei pu ganv khou mei ganv khou tei tau si ni kam bam khou mei ganv khou tei kam katuang zat khang kapi khou patna taanv talou dumei hei kummei vision kauh kummei hei hei aniu zat khou pulou dumei hei aniu zat thu sanggaymei twna ai mei tuang ai opinion tiilou ni. Jadonang rui na, Haipou Jadonang rui ning bammei kaguay hei kumna guang tangna lungc bam de twmei tei ni kumna haplou ka the speaker kathumh khou, panelist kathumh khou na. Tau khamhliangmei swna thalou nimei, salou nimei, discuss sw cham khang hei ni. Freedom fighter the Haipou Jadonang hei kumna Manipur khou North East India khou ta kata hei takum ningtowna bam bo twmei tei ni. Salou o dui dui mei na kumna salou thu kumna takum ningtowna bam bo North East India khou hei kumna khat na rui na freedom fighter baihmei khou India lungc khou freedom fighter baihmei Bhagat Singh, Rani Lakshmi Bai, baih baihmei nai the ni. Kaniw kumna recognize sw ngam mak bammei hei tabui sw twna cho twmei tei ni kumna salou. Apou rui na kumna laalou rey tha kaganv tei. Oi, chum the Apou Jadonang ti hei. Akai all over India khou tu recognize sw rou mak khe. Kumna baihmei nunc khou thu freedom fighter swna tau Apei Rani thu laa rou the. Kara sa galou kamei ti the. Kara akai hei kara panelist akhat le sa chuina sa rou the. Apou Jadonang zam aim and object kamei rui nguimei thu, kamei rui taanv ngam bammei zam tingkum duina thei bam khwan si thu, Apei Rani rui silou katuang the na ni. Apei Rani rui taanv gang nuhmei taanv rou the, kara sa kamei pou the, sw rou nuhmei sw rou the, independent talou du the. Kumna ki sansimei sam tei Apei Rani khou ni mak dat the na. Mei zam pot hei kazam sin namei, lin namei sam kang khou akai zat khou tina phang how mak kum bam tuang ni. Kummei zaeng khou rui na tau sa bammei akai Jadonang hei, tau akai Manipur khou na, North East khou na, Manipur khou na kumna kazanc khou na nai bam kum how tuang ni. Baih baihmei mu sai tu Jadonang sam tu kazanc tu thay ti popularize sw mak tuang. Kumna baihmei ta Bhagat Singh samei Apei Rani ta all over India world khou nai the na ni. Kummei like kamei rui pang patna mei baihmei how khou patna sw ngammei puat ti hei, kadak khou ti hei, thowkumhmei rui na, akai Apou Jadonang tei maran ti rui kina kamei tei galau swna hang sw the na ni. Mei zat tu khou rui na, kamei hei akai British against sw e samei puat tei, mei peyna khou ba sw ngammei tuang. Na kaganv khat khou tei, kamei rui na movement how thau rap mak kang khou tei, Gandhi ta kamei invitation swmei za le, gang la kim kazam na tuan ti sw rui kim ti cham sam pa. Mei ganv khou tei, Akai rui Gandhi rui pachamna sw ram khwan ni sa ta. Kamei ta karun thay rou rui kamei khin one of the freedom fighter e sa ma khat ti thay rou na tuang e. Tiki sansimei samei ta the. Kamei kat patang lung bak khe, patang lung bammei zaeng khou rui na India taw Gandhi zam bang khou rui na kamei tang kai de rui kina kazanc advice sam ta tini. Mei tu kumna Pou Jadonang ta kaina kum sw bam tuang the. Mei sw gangmei pat hei baihmei nunc la khasan thay rung mak tuang. Thay rung makmei zaeng khou rui na kazanc hei akai Manipur khou na Pou Jadonang samei ta ni ta bam tuang. Mei kadak khou nam makmei khou ni na taw sa bam the, Apou Jadonang the kamei hei meisei bairuimei de, criminal de sam kan blame kan kei dau sw rou khou the. Mei pat sw ram gang khou akai hei Jadonang zam matang khou kamei ti hei akai rui thu nammei kamei hei meic bairuimei nammei sa proof evidence kei dau nai tei ni. Kummei phou sina case azu si gang tang khou thow kummei newly form swmei politician khou sa khou ni ni line khou akai zam accept sw roumei sam ta the. Apou Jadonang de kamei hei criminal nammei, meic bairuimei nammei sa bun zaeng khou rui na kamei tei recognize sw rou na asei akai observe sw bam tuang the. Kum tu khou rui na asei hei ai kum phang kum kang khou Silchar nak thu kummei khou khou rui na baih baihmei outsider nak thu nammei Nagaland nak thu hei kummei khasan observation sw bammei tuang. Karam thu taw sa bammei pat tei kazanc tei ba swna thay rou mak tuang ni. Kumna akai Manipur khou ni intact sw bam tu khou rui thay bam tuang the. Tiki thu taw nai bammei pat hei the last khou thu Apou Jadonang hei one of the freedom fighter against the British samei pat thu nai bammei tiki thu recognize sw roumei. Kumna taw hei akai khou sansimei khat the, tiki kamei ti thu observe sw bammei samei pat tei kum sa rou ni tuang the. Mathang khou ni kum um salou de thu Apou, na. Ta, khou sa kamei speaker sa kamei tei, hei ti kachang palat the. Apou Jadonang hei kamei ti hei kandihmei rui na, anu kandih rui thu thay e tiki, gang zaengmei rui na thaymei ga tuang. Mei ga thu khou rui na sei British government khou India khou bammei gaanvsaekc thu thay tuang. Jadonang e mei kummei e. Kamei hei la tuang spiritual nai, kamei hei makang guangcdic nai puni, tabui sw puni samei thu thay rui ki, mei ti tukum ti timhit khou tuang. Samei katuang policy di gaanvsaekc khou katina mei simei gaanvsaekc rui. Mei kamei tu khou kakhou rui na, kamei ti hei nim manuh mak khe. Kamei ti hei, kamei ti timhan manuh mak khe samei zam policy khou hutna, swmhan khou rui na, anu khang sangsimei daihmei the. Heikumna katuang pari hei, sabak un tu peyna nai e, Apou Jadonang tuang pari ha. Anu rui na, meic gang tei lairik zauc pat thay mak, lairik thay mak twmei ganv khou rui na, namphu tang katuang e na, meic gang tei taw kumna lairik asu thaymei, advocate azu naina, bam khwan ni tu Apou Jadonang e, kanlou nuh e na. Tiki meic gang thu lairik thay ni mak khe, meic rammei tamei sinmei gang e tu tei, pingna dup dut, dut panghan dut, dutmei ganv khou tu khou thu. Apou Jadonang ti, kamei nunc namei ne, taw kadai swn lela kamei thu. Kazam follower nunc taloumei guay dungc ngan tuang di. Apou Jadonang pari khou ni. Kansw kandan nunc khou kim khou kazam follower nunc guay kazanc naimei, list naimei guay tei dup dut. Puiluanmei, kairung lungc tak tuang de na. Heikumna, pamhang ngam, kamei ti kan par samna pamhang ngam tuang the ne. Meic gang khou Jadonang e khou hei, jail khou kaina lou bammei gang khou, chingmei gang khatna sina puiluanmei namei tei katuang follower gang khatna si gangna khou hei, nap thu khat ti tu rammei na. Meic gang ti ti rammei kasam thaumei kakhou rammei Mister Konmei khou bam namei nunc ni. Hei nunc lena nap ganna sini kawna, lamna ti tu ti zangna sw bam tuang de na. Chingmei guay sam tu Jadonang zanc patlou dat ri tho, tw bam tuang the na. Akai lak khou sini na. Tabui zaeng khou tiki, kahak khou rui na thingun tu the. Tabui tabui sw the twmei zam, chwn khou tu rui na. Mei khou rui na akai tuang hei, lairik laisu ni thay mak khe, anu tuang sansi dariumei thu anu lairik thay su thay mak, law thay mak, British tuang, meic gang khou tei thu, makai thu, lam kaguayna kandih sinna, guang ni samei zam ningting guang twmei thu, makai thu kanu rui sw ni sw numei, apply sw nimei law tei sw rui ki makai thu, tang kai nuhmei taanv ta mak nuh mak khe. Mei hei Jadonang e nai tei thu anu hei mei kandih khou hei. Kamei lam khat pat da pung e, anu ru kali sw pung e samei zam, kadai the kanu laalou bammei ta. Mei katu rui na Apou Jadonang ti hei, Taw ei masei ganv sanei mak khou tw ruina, khou tei kamei kazauh de samei chwn khou tw ruina kamei de samei katuang leader bang, katuang leader zam, kamei tei thina ni leader kamei tei thina, kumna kamei ti, kumna karit ti tiammei na, karit tina kamei tei sw katiammei, taanc katuang e, phasi sw katuang e. Hei kummei hei anu guay sansi liangmei the meic ganv khou tei, taw sa kumna anu lairik thay, lairik asu thay mak khou ruina, lam khat lo thay mak khou ruina, pa katuang the twna sa ni. Taw ni kumna salou de thu, akumhmei thei recognize tisw khou taw samei tuang ni, taw pa kummei khou ni ni. Freedom fighter hei, Pou Jadonang hei freedom fighter sw, freedom fighter mak sw samei hei, mei question swmei tuang hei, taw hei, question sw dat kan kaganv mak khe. Already kamei hei freedom fighter. Tu zaeng khou freedom fighter sa tuang kang, kaganv khou British against ni sw the. Kumna kaganv khou tei British mei heng sw the. Kumna mei tuang heng swmei hei, katuang taw hei, aniu rui thaymei thu, kamei ti hei, taw hei, akumna recognize sw bo sw mak bo, sw bo sw mak bo, samei hei, mei hei, aniu thow ruina sw bam cho sw mak cho, ai khatna samei hei, international recognition hei, Apou Jadonang freedom fighter mei naina, scholar nunc guay khou, nang gang khou, university level khou, hei kummei ganv khou, hei kummei, pulap hei, scholar nunc guay, taw hei, state ni, national university guay khou, hei kummei guay khou, hei Pou Jadonang freedom fighter e twna taw hei syllabus lou bam the. National archive khou nai the, or British archive khou nai the. Kamei thow sw freedom fighter Jadonang, tabui zat, Lungmei zat, tabui bam khou, Tamenglong district khou. Kamei ti hei, 1931 tuang ni, khou, 29 August khou heng sw the. Kamei ti hei, nim the. Nimmei heng sw kummei, British heng sw the. Kumna mei tuang ram hei recognize swmei sw bam hang khou tu example, Manipur khou get graduate khou or university level khou cham bam ti sa pra. Mei rui dinmei thu, mei hei aniu Jadonang hei already freedom fighter recognition ti tuang the, national na international recognize sw tuang the. Kamei tei death anniversary 29 chutti tiimei ti tu government tuang kathau de. Kanu ruina tiilou ti thu gay the, tiilou mak puni kamei thu already syllabus khou zauh ngam thena. Taw, Manipur University thay mak ge, aduga North East University thay mak ge, India khou naimei university nunc guay recognize sw the. Kumna hei hei dinmei thu, mei Jadonang hei already freedom fighter the sa pra. Kumna mei hei freedom fighter swmei samei hei, aniu khou differences aniu tuang North East khou bammei khou, aniu zauc khatna, aniu North East khou lungc bammei tribal mei zat khou thow nai bo. Mpeyna difference naina, kaumei nunc tuang freedom fighter lum mak na. Kaniw khou nai bam sang khou, kaganv khou tei, kaniw taw hei, aniu thu chaptamei, thowmei community sa thu, kummei, Aphey Rani kummei, Jadonang kummei thu, kandihmei rui thay rouna, kumna freedom fighter the recognition, Aphey Rani tei ni mpeyna chakhwang swna bammei, thow paan chu Jadonang tuang follower sw the, Jadonang tuang continuation ta kei the. Hei kum thow kummei zat khou thu freedom fighter naina. Mei aniu tuang freedom fighter recognize sw ro o, mei kum sw ro o, aniu tuang e ta kaumei rui nai bammei babai namei nai ke aniu zat naimei na. Already nai bam the. Tu zaeng khou kang aniu zat khou gaymei leadership pey nai tu. Kumna mei nunc rui na phungc ku bam khou katuang pary hei kandihmei rui na accept sw nuh khang tei lairik hylou the. Kum sa tei Professor Gaumei kazanc san liu ni e, mak kan de kasan sina tei thu kamei hei, kamei rui na kakandihmei na leader lwn thayna talou du bammei kamei rui tikam hy lana sw bam tei hei thei rayna history khou phung pachui phung recognize sw ngam the, pulap sw the, mei tui ni taw hei, National Archive khou la, ana kan state level khou namna national level khou, international level khou, university level khou mpeyna, UGC khou approve swlouna chamna bammei. Aphey Rani kani tei mei rui na dinmei thu, aniu already aniu khou hei, freedom fighter hei, swlou ke sw, already freedom fighter the sa mei hei aniu thay ne, kumna mei hei tabui tu na mei hei rui na, aniu zat na khang ram mana, North East na na mana, India khou tribalmei pang khou kan ka Jadonang Rani Gaidinliu samei hei. Mei nei tuang freedom fighter naimei ruina aniu tribalmei zauc sw bam tuang e, mana mei kaganv khou British tei nthung ngammei, thauna naimei, na kazat kummei British kaganv khou British tei patna thung ngammei tuang zat hei thow cho kang khou akai zauc khou North East khou zauc khang puni aniu lomei the. Kumna aniu zauc hei si khang khas mak e, kumna mei kaganv kachei khou aniu tuang kummei leader gaymei the, machuangna lungc bam khang kage nai. Ana mei theilou ni theilou theilou thay bam de tiki thu aniu nimei tei machuang thaymei leader khat tei machuang thaymei zat tu sw ne, leader khat tei zay keymei zat na um hei machuanglou khang kage nai, khat puni khat puni machuangna lungcna ai mei nei pa ruina aniu kandihmei ruina taw zauc thay khang zauc thay bammei hei aniu ni neihla neihla na ni sw kho twmei hei, mei hei meic gaymei khou appeal sw tuang the. Thuanc ku the. Kumna guang nimei Pukphabu zaeng 29 ne nungc hei ni luan 94 tangmei death anniversary hei observe sw keyna bam puni, publicmei guay ni kai Ruangmei zat, Zeliangrong zat ni machuanglou o twmei tei tithay pi tuang the. Kumna asei hei thuanc ku hak e di nunc guay tuang tin kamei kaganv tei ni kumna rei patlouna mi tuang kaipat loulouna ta hei Chung and Chungs Television bak thangc ruina tii pi tuang the. Kumna laalouna kumna piu chuina piulou o twmei tei salou ni the. Okay, thank you. Thank you, thank you. Thank you. Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta kaluai dana thuanc kumei ndauhpui tuang e. Kumna discussion hour ganv hei nunc guay tuang suggestion hei ni comment khou ni kumna tiilou o, guang datmei ganv khou ni hei king song bu ranna gay ranna sw khang kumna asei zauc dat bammei guay ta mangai kadi e. Piuna, ripi rui changzayloumei khou, changzayloumei khou. Tingthing kan e, ganv kei kan e, Haipou Muang khou rui, tingkum padeih khou. Tingthing kan e, ganv kei kan e, Haipou Muang khou rui, tingkum padeih khou. Kagut kagou bam di he, bangla khang suang kachin kagang kan e, Haipou nang hym rui. Twna nang ni nang bung kam, kam katip thau tho. Nganv nang ni nang phey kau, kau katip thau tho. Gudi khou rui puan piuna, ripi rui changzayloumei khou, changzayloumei khou. Hello, mei guaymei na, asei Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta reymei khou thuanc riu e. Kumna akai Kabui Ruangmei tuang news hei YouTube khou ruina Chung and Chungs News Channel akhatni TV khang ruina ISTV Network